Phung kaham takhuk tei bukhuk song. Tini chini modern architect of Tripura, Bangla bai adhunik rupokar hwnjaknai chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni tini thwima sal. Tini 17 May, tini twi hai salono 1947 bisio chini Maharajani langma cholangmani. Norok jotono saimano, boni simalwng Agartala Oglini Botolani Mohasosano a jagao tongo. Hinkhe bini thwima salo chwng jotono chini Tiprasarok boni phola khakchangma mansitwng, boni phunukjak yapri twi chwng himwi mansitwng, chini Tiprasarok yokma mansitwng hinwi chwng khum bogwi chini Maharajano chwng khulumo. 1908 bisini 19 August Maharaja achaijamani. Maharaja bo bisi 1947 ni tini twi din haio 17 May o boni langma cholango. Boni umor bisi bangthaya, 38 bosoro, young boyosono 34 bisiono boni umor bo thwi thango Maharaja, siklaono. Hayung gwnangwi waitham waibrwi bo hayung bahai khe Second World War, First World War, Second World War ni pore aphuru World War bo cholwi tongkhu. A somoio hayungo lukurok bahai khe hamkhrai manwi tong. Bises khe rwng, sakham, ogli, tei hani bwsarokni bagwi ha bahai khe khatina nang. Aborokno twi bo sina thangmani, naina thangmani, pura Europe o thangwi naiwi swrwngwi nugwi chini Tripura o bahaino birkhung thai, Rudra Sagar, Maharaja Bir Bikram College, bwrwirokni bagwi puila school, ogli swnamung, omo hairok khe kwbangma uansukmung tei bahai khe Tripura no phainai salo Tripura no swnamnai. Abohai kwbangma uansukmungrokno twiwi Maharaja hani bwsarokno bui haino, hayungni haino kubunni rajtontro tongwi tongma hai Britain, Switzerland, tabuk chwng nugo Malaysia rogo, obo hai kwbangma desh no tabuk phano democracy bo tongo, monarchy system ni heritage tradition no bo narwgwi, ha borokno borom, abo hai rokno narwgwi tabuk phano ha bubagra rokno borom rwjagwi tongo. Obo hai khe Bharatni Songbidan swiya khosani swkang, Bharatni Songbidan swijaya khosani swkang chini Maharaja Bir Bikram Tripura hasteno bahai khe naikolnai. Aboni bagwi Songbidan bo haino bo swimani. Abo implement khai malangliya. Abo chimi buya, chwng national anthem, jatiyo songit, Tiprasarokni Tripura hani jatiyo songit ba national anthem bo bahai wngnai, abo bahaino bo sur tei swilangmani takhuk tei bukhuk song chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Phiya jora kisisani boni, jora kisisani bisingono 38 bosor boyosono boni langma choma bai chini kwpal kakha, chini imang kwmakha, chini tongthai kwmakha, chini ha kwmakha, chini mungsa kwrwikha, chini political right kwrwikha, economical right kwrwikha. Bo je khati kwlang thangmani ADC Tiprasarokni bagwi, Poncho Tripurani bagwi reserve ni je khai kwlang thangmani, aha sudan se tabuk twrwk twrwk chwng sekjagwi tongkha. Aboni bagwino chwng bono bar bar wai kwbangma muito ma khalai, o bubagra chwng nono pokya. O bubagra nwng chwngno Nwng chwngno lama phunugwi kwlang thangmani, o lamano naharwi chwng himwi tongo. Nini thwi kwrwngjak chini Maharaja, nini nusuk chini loge himwi tongo, bono chwng phan rwo, bono chwng twidulwi, bo chwngno twidulwi tongo, bo bai khe chwng hani bagwi choba khai tongo. O bagwi chwng bubagra thwimani 79 bisi kakha, tini bai 79 bosor kai thangkha, hai phano Tiprasarok kwcharo poklaikha. Chwng tabuk chwngno pokrijakha, chwng tabuk swmai tanglaikha bubagrano chwng borom rwui ha gwnangwi, Tripura haste gwnangwi tini ni salo chwng bubagrano khulumung yapharlai tongo. O bubagrani phunukjak lamano chwng kwchwng kuar tei thansani bisingtwi chwng abono success khai mana twi, chwng thansani bisingtwi chini bubagrani naharmungno chwng kuplung khai manna bagwi chwng tinini salo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya, modern architect of Tripura no chwng khulumung yapharo. Norok jotono jani jayo thaio tongwi norok bahaino khulumung yaphar thai, norok bahaino muito khai thai. Aswk ha kotorma tongmani, aswk ha kwbangma tongmani, aswk tongthai kwbangma tongmani, aswk chathai kwbangma tongmani, hukumu mukumu aswk kuchugo kwsajak tongmani, buini dophano se borom rwui kwbangma borokno chwng hayung gwnangno siniri phainai bosong, bubagrani o bosong tini bo jaga thangkha, chini ha boro thangkha. Aboni bagwi bubagrano, taboni chini bubagrano twi chwng chini manthai kwrwi kha, chini tongthai kwrwi kha, chini mungsa kwrwi kha, segwi najak bai kha hwnwi. Chini constitutional right, political right, economical right, even development, modern architect of modern soi simungni bisingtwi, kwtal uansukni bisingtwi chwng swnamnani je imang uansuklai tongo. A imang age 79 bosor swkang chini Maharaja, modern architect chini Maharaja bo imang nukjak. A imang rokno chwng bahai khe kwbwi khainai. A imang rokno kwbwi khainani bagwino chwng tini bono wai kwbangmano bono chwng khulumui boni phunukjak lamano tini chwng khulumung rwo. Maharaja ki jai, Bubagra ki jai, Maharaja Bir Bikram Manikya ki jai. Jotono hambai.